sak hamya sak sugya sak hamya ngi tongmani jorao maibor jaya kheto ngi tongmani jorao tini thangi maibor rikha 26 asrambari TWF ni block committee ni president borong gunang jogrima Debbarma ni chaito mungbai tini Tipra Motha TWF tai YTF no khoboi tini joto adongsong thangui Paschim Laxmichara ADC village Sunacharan kaimengni Takhuk Paresh Debbarma ni nukhungo thangui maibor rikha khetao Tipra Motha TWF YTF joto adongsong Takhuk Paresh Debbarma hangke tabuk ni Tipra Motha ni chairperson member botomane ngui tongmani phiababo sak hamya ngui tongmani bagui bini nukhungni khetao maibori manya ngui tongmani jorao tini thangui chubawi kha Tipra Motha TWF YTF joto adong miliwoi Takhuk Paresh Debbarma ni nukhungni sak baithangni khetao thangui maibori relaikha lukuroni chugya ngui tongmani jorao mo haikhino lukurokno thangui chubawi nango tamo kwrui tamo gwnang chugya ngui tongmani jorao sak hamya ngui tongmani jorao nokni samung khaijing ngui tongmani jorao lukurokno pal yak baksake thangui chubawi nango habu bagra Maharaja Prodot Kisu Debbarma ni chaitongmung abono lukurok chugya ngui tongmani jorao lukurokni ganao thang bwchawi nani haihino salbrum brumno kokpiri tongmani bubagra naitondi jayakari pilan sing paithakjara video report chini kok TV norok tini o jaga tam khaina bangi phelai mani jung tini aro wa tini Paschim Laxmichara ni sanna komu wa ni Paresh Debbarma sori otu tongoi tini kedo maibor nai tori member Paresh Debbarma tini kedo maibor nai tori ngoi tung jotono kurung kutunga tini Tipra Motha ni hoite buri bodol do to botagulo bukuk tongno ro bono chuba chu khaina phaiya maibor nai ni khali to joto wa ni na Paschim Laxmichara ADC village ongo jotono mili oi jung tini o jaga do bono chuba chu khaini tini maibor nai bagu joto ngang norok te bukhuk chongno tam kok kasana musung jung buku sama kok kesana musuh kok jotoni samoyana khothamanya jotoni orang sorry osusta nai kaham koro nai kono bo jotono buku sama taku sama jotono kunaro jotono mohai kai coba to kayu jung hara dibono otinya kana kama aida bo kuto botoro kana bagui jung jinti kamo thane kute jotono na jung ambai nung nang khetawa maibor na phaimani pal khayei nung bahima tongkha nung buino ko haik kesana musung kok ro bele hamka